よろしくお願いします。太田光と申します。Thank you. 実は監督とはですね、今非常に緊張してるんですけど、20年ほど前にですね、僕が初めてニューヨークに行った時に、監督がクラリネットをクラブで演奏しているところに行きまして、初めてお会いしたことがあるんです。Yes, 20 years ago, we were playing in New York atね。probably at the Carlisle Hotel, うん。and we played all over New York for many years now. その時に、どうしてもサインと握手してもらいたくて、で、みんな、演奏が終わると、わーっとこう、監督の周り囲んじゃうから、ほとんど握手は無理だろうって言われてたんですけども、うちのスタッフが、He's Japanese Comedian って言ったら、監督が、他の人たちを断ってるんだけど、あ、コメディアンかってことで、こっち振り向いてくれて、ニコって笑ってくれて、サインと握手をしてもらったの、すごく嬉しく感じたのを覚えてます。I don't mind signing autographs or meeting fans. I've never had any problem. Usually, the people I work for are overprotective of the people that work in their venues. But as far as I'm concerned, it's no problem. あ、そうです。その時はもう、その時から僕は監督はもう憧れのヒーローなんですけども、で、僕もコメディアンやってまして、映画もいずれ撮りたいと思ってるんですけれども、それから、だからあの頃まだニューヨークはワールドトレードセンターもあった頃で、ずいぶん時間が流れて、こうしてまた、対面することができて、お話しする機会ができて、で、その時と自分の、僕はまだスタンダップコメディみたいなのを日本でやって、相変わらずやっていて、監督はさらにみずみずしい映画を撮り続けていて、ちっとも僕と監督、憧れの監督の関係が変わんないなっていうことに、なんかちょっと自分としては不甲斐なくもあり、あの、監督のことをすごい、偉大だなって改めて今回の映画を見ても思って、あの、なんかとっても光栄な、今こうして話していることは光栄です。Well, thank you. And if you keep persisting and keep working, it does take a long time. But if you have something to say that's authentic and good, eventually, no matter how long it takes, you will be able to find an audience for it, whether it's in stand up comedy or film or literature, but the important thing is to persist in the face of the frustration. ありがとうございます。それで僕は、今回のサンセバスチャンへようこそを見てて、監督が憧れの監督と自分と、やっぱ僕と今ウディアレン監督が自分とウディアレンを比べるのと同じように、アレン監督自身がそのトリフォーであるとか、ゴダールであるとか、ああいう監督と自分とを比べて、まあ自分とというかあの主人公ですね。主人公と比べて、ああいう風になれない。自分は天才じゃないんだっていうことを、まあしきりに主人公が言ってるのをこう見ていると、僕にとってはもうウッディ・アレン監督がトリフォーやゴダールや黒沢と並ぶ歴史上のもう映画史に残る監督だと思うんですけれども、それでもまだ自分の居場所に対して、満足してないんだなっていうふうに思うと、僕にとってはもう十分な成功を収めている監督のように見えるんですけども、まだ今でもそういう気持ちが、監督の中にあるんでしょうか。Well, I feel that everybody working in any art form, uh, certainly in movies, uh, is never satisfied with their own work. They always feel, and I always feel, but I think all filmmakers feel that they could have done better when they see their work.
they feel that they could have, if they had more time, more inspiration, more money, more um, discipline, whatever, but they could have done a better job. It's always easier to remake a movie for yourself. If you make a movie years ago, Charlie Chaplin used to shoot a film and look at it and then remake it again the proper way. We can't do that because it costs too much money, but everyone has that feeling of that if given the opportunity, they could do better and have not done as well as they had originally set out to do. 監督の映画を見てると、いつも主人公がこう、自分の居場所を探し続けていて、残酷な世界にいて、自分の居場所がここじゃないって常になんか、こう、なんて言うんだろう。それが逃げ場所というか、居心地のいい場所を探し続けていて、で、それはウッディ・アレン監督自身がもしかしたらそうやって探し続けていて、で、きっとその居場所ってのは見つからないって分かってるけど、一生かけて探し続けるんだっていうような風なメッセージを感じて、僕はそのウッディ・アレンさんほど、まあ、日本のテレビではそこそこ、まあ、して、それなりに、成功している方だと思うんですけれども、それでもやっぱり、映画の一つも作れない状態が続いていて、なんか、そういう自分に、まあ、全然スケールは違うんですけど、いつも勇気づけられるっていうか、ウッディアレンさんがそうなら、自分はそれでもしょうがないのかなって思える気がして、とってもいつも新作を見るたびに勇気づけられています。Well, if you stay with it, eventually there's a good chance you will get an opportunity to make some films. It's you do need some luck and circumstances, but finally, it's just the persistence that eventually is the main ingredient. And you know, it is a tough world out there, and you do spend your life trying to perfect your art and trying to make artistic uh, creations that in some way contribute to the civilization to either alleviate the pain of existence or to distract people by entertaining them. And it's a worthy goal. It's something that I've done. And obviously, it's something that you want to do. You do it with your stand up. And hopefully, with persistence, you'll get a chance to do it in film. サンセバスチャンへようこそのシーンの中で、主人公が夢の中でモノクロになって、お医者さんの彼女とニューヨークへ行こうって言って、行こうとするとその部屋から出れないっていうシーンがあって、それが僕はすごくそのシーンで笑ったんですけれども、とっても面白くて、なんだかわかんないけど出れない。実は自分の、現実いるところから、出ようとするんだけど、なかなかその一歩が出れなくて、他の人たちも、パーティーに参加してる人たちもみんな、なんだか知んないけど出れないっていう、あの雰囲気っていうのは、あの滑稽さっていうのは、なんか、世界中の監督の中であのシーンを撮れるのは、ウッディ・アレン監督だけじゃないかと思って、あれはとっても名シーンだと思うんですが、監督自身あのシーンに対するこだわりはありましたか？ Well, I can only say that the great film on this idea, brilliantly done, was by Buñuel, called The Exterminating Angel. It's a very famous, and many people have commented on it and tried to satirize it, and that's what that section of my film was referring to. The idea was all his, and we were just doing our version of it, Rifkin's version of it in his fantasy in our film. But all the credit
there should go to Buñuel. でもそのシーンのパロディでありながら、さっき僕が言ったように、もう一歩こう、違う世界に行きたい。居心地が悪い世界からこう、違う世界に行きたいっていう、まあ、僕自身の思いと、監督が常にそうやって描いてきた自分の居場所に、あの、違うステージに行きたいっていう。だけど、この一歩がなんでだかわかんないけど踏み出せないって、あのシーンの雰囲気は、なんていうのかな。やっぱりウッディ・アレン監督のオリジナルのシーンだって、僕は見ててすごく感じて、そこに笑いがあって、だけど、だからそういうことってあるんだよなっていうすごく共感があって、監督のカイロの紫のバラでは映画のスターがこうスクリーンから出てくる。それと全く逆の感じで、現実の世界はすごくつまらないから次の世界に行きたいんだけど、わからないけど出れない。出れないけど、その登場人物たちが大して慌ててなくて、なんでだろうって思ってる、なんてさじ加減っていうか、感情のさじ加減が、もうすごく絶妙で、あの、あれは、まあ、ルイス・ブニュエルのパロディでありながらも、やっぱり、ウッディ・アレン監督のオリジナルとして、なんか映画史に残る名シーンだと思うんですが、Well, I've always felt there was a great split between real life and fantasy life. Certainly, the fantasy life we've all seen in the movies, and it's much preferable to real life. Real life is a hard situation, but life in film, the characters up in the movies and the screen, the men are always brave and amusing. The women are always um, thoughtful, intelligent, beautiful. It's a different world completely, and a much better world. And it would be nice if that was the reality. The least you can do in a movie is give the audience an hour and a half of that, and they can live in that reality for the hour and a half and then return outside the movie theater to the harsh real world and maybe feel a little refreshed. 僕は監督の初期の作品からずっとファンで見てるんですけれども、例えばアニューホールの好きなシーンで言うと、ダイアン・キートンとキッチンでね、エビをこう、鍋の中入れてこう、大騒ぎしているシーンとか、ああいうちょっとしたこう、日常なんだけど、まさにこう、なんていうのかな、奇跡のような幸福な瞬間っていうのを、捉えることができる人だと思うんですけれども、あの頃と今の、監督ご自身と、その、どうなんでしょうか、その居心地の良さっていうのは、どっちの方が今と、あの頃の、映画の頃の監督と、あの、居心地がいいんでしょうか、この世界に対しては。For me, it's the same. I just try and make whatever movie inspires me at the moment. Um, and I make pretty much the same things. If I have an idea for a funny film, then I do it. If I have an idea for a very serious film, then I do that. So to me, it's all the same. The scene that you're referring to in Annie Hall was the very first scene we ever shot in that picture. And we were just beginning the first day, and everything was going wrong. And the two of us were laughing at it. So that scene has a particular spontaneity to it, a real life situation. We weren't acting so much as reacting to a real situation. But I would be doing the same thing today. The films I make today, are the same as I made then, really. I don't see any. It's whatever idea I'm lucky enough
or unlucky enough to have one day. まあ、監督を見てると、まるでもう次の作品ももうかなり、評判がいいというお話も聞いていて、まあ、どんどん、なんていうんですかね。まるで僕からすると、こう、毎日日記を書くように、なんか息をするように映画を撮れる人っていう、そういうふうな、イメージがあるんですけれども、そうそう、こう、監督のように、え映画を、なんていうのかな。うん、このレベルの映画を保ちながら、こんだけ短いスパンに量産できる人っていうのは、なかなかいないと思うんですけれども、それはやっぱり、なんか、もともとの才能が違うんでしょうか。Yes, this is not an achievement. It's I like to write, and I only started directing films because other if you give your film script to another person, they don't put it on the screen the way you envision it. So, in order to protect your scenario, you must try and direct it yourself or work with a director who's very, very in sympathy with what you're trying to achieve. But for me, so I just write. I enjoy writing, and I keep writing. I have many ideas, and I write them. Some are good ideas, some are not such good ideas, but I enjoy the making of them, the writing. I'm not writing. I'm not doing the films to make money or to put them up for awards or to do it. It's just the fun of doing it, and I don't need to spend a lot of money making them. The only important thing, and you will agree to this, I'm sure, if you start to make films, is that you want to control your films. You don't want people who put up the money to stand over your back and tell you what to do or make suggestions. You want to put your own vision up on the screen and live or die with it. Um, but you'll see, you're still obviously young, and you know you all this will happen to you as the years pass. 今も自分をコメディアンだっていうふうに自覚はありますか？ Well, I don't work at it. I used to work in cabarets, and I would work all the time as a stand-up comedian. I don't do that, but I do think of myself as a comedian. Yes. とっても勇気づけられました。どうもありがとうございました。Thank you. Pleasure. ありがとうございます。